Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau membuat eksperimen, yaitu membuat glodok atau sarang buat burung gereja yang di depan rumah atau di teras rumah. Ini seadanya ya, glodoknya ini bikinan sendiri seadanya dari T-block. Ini ada 4 glodok ya, jadiin satu. Untuk ukurannya sekitar berapa ya, 40 cm kali berapa kali ya, kali 20-an lah, kali 20 cm. Nah ini akan saya buat eksperimen, apakah mau apa enggak gitu ya, burung gereja bersarang di sini. Nanti kalau mau, ketika sudah mau bersarang di sini, kemudian udah nelor, kemudian netes, beberapa hari kemudiannya kita ambil. Nah, ini percobaan dulu, mudah-mudahan mau burung gerejanya untuk bersarang di sini. Ya, mari kita pasang glodoknya di depan rumah. Cekidot. Kita pasang di sudut teras ya, di situ. Ya, mari kita review. Ya, seperti ini. Kita tunggu sampai ada burung gereja yang mau bersarang di sini. Ya, jangan lupa subscribe, like, comment, share